Hagi tini Bubagra tai bini bai maharani kriti Singh Dehli uthangai India ni Home Minister Amit Shah bai malaikha kwbangma tiprasarwngni demand tlangai tiprasa accord tai 125 amendment bill nobo tui kok salaikha Bangladeshi rok kwbangma Tripura rajya se tike hapmani bagiro hagi Bubagra tai tebo sawo this month no Home Minister Bharatni Home Minister Amit Shah Tripura o berai phainai je o jagani indigenous tongnai rongno je bongni problem tomoni amono solve khainani bagi hinai Bubagra saw hakinrok jotono saimanat Bangladesh tabuk tomo cholitong amoni bagi kwbangma borongno je ayang Bangladesh ni Bubagra even Bubagra bo wana jagi tongo je Bangladesh ni je refugee rok phainani o Tripura no o ADC no protect khlairi tonnani bagi tiprasarwngni je area tongmani hake o jaga kubui kok sanen thangake je o Bangladeshi rok phainai omono chini tiprasa area hayake ADC area council area omono protect khlairena amoni simia kwbangma general tongnai non ST rok borong no bo protect khaitone kwbangma non ST rok je ADC tribal ni bagi reserve khaitong jak jaga rok kwbangma habai tongmai tongo illegal babe o jaga tiprasa rok baksa buksu jaga phalai rirbayu hayaka baksa buksu forest land no o jaga kha jaga khlai borong no colony riwo oro general Kiklairero. Amoni bagino 125 amendment bill jusune Tripura chalo khair jaka jusune ADC chalo khair jaka kai haike joto je tongmani control log land ni je right tongmani amoni control log joto na ADC ni andarong nai tiprasarong ni andaro kalai thangbainai hake tabuk to obviously norok joto saimano forest ni andaro kalai jak je ADC areas joto forest andaro ADC je government tong tongmune ama hanyo mungsimi se hayeng tongu je sing taung nok thai tong tong masuri se palta phan tong tong dom forest andaro hake amono je central chalogui tong nai ro barno chalogui tong nai ro je tiprasarong ni je andi ki demand khai tong je tiprasarong ni je problem tongmani amono kaham ke nai amono bujui amono solve khaima ka tiprasarong ni bagi bo kaham ngai Bharat ni bagi bo kaham ngai tuma hamalile joto tiprasarong no saimana o jaga o tiprasarok second class citizen ungjak chini population 30% je tongsuo borok se majority ungjak haike jung o jaga discrimination khajangma haying tong amo o jaga simia amo sujakok je nung minority jesa has jesa hakto ni borok phanang tongtu bo minority ingkakai bo discrimination khajangnai nung Bangladesh bo nai nai di haike jung bo o jaga o kun kaisa jaga jung bazar phan tangnan hinne ke bolong no tanai kun kaisa sik jung nok phan tangnan hinne ke jung a jaga ke illegal ngi thango jung kai bong borong ka jaga burung ke to oi o jaga o colony rinani haike ke bor khai kun phan khaje gya Tripura ni je kotor pot borok mamang tiprasarong hakai chikon norok je sa jaga pano nai di je kotor pot tongnai borok je chikon tongnai tolao tongnai amoro kok khnaya kai borno rang bai phan pairo hayake je sa pano borno lamani nori horo hagi Tripura bamti nung tongo je bujine bujitu je buji angaro askhulugi sana thanglia hagi tinin video amsung noro video na sajaka like di te channel na subscribe khaidi bell icon click khaidi je pro katal video dawo nong noro notification sognyan bagi jotono khulumba kya hambai